Ma dia? Mari lah lu. Kok lari, ah? Aduh. Pak Camat. Wah. Cik, tambah balun. Oh, lambek, ah, ndak pandai main teh lah, mah. Nampak dah? Tu. Tu, ada rajuk lah. Nampak dah. Nampak, nampak dah. Nampak dah. Kan? Apo tu lah? Tu mangang sini. Yuk, lai kan nampak je benda tu dah. Betul tu lah. Mah, merah lah. Apo yang pakai dia nak tu apo lah. Kau pain lagi dok. Tu selfie wak nah, mongkuak sinan nah. Ah. Ah. Asek lah. Asek pacak lah, Pak Wali. Deh. Lah, situ apa yang nak? Situ apa yang nak? Deh. Panik, panik, panik baik ni, wah. Bapak kan sadang maupah manyisuah kayu ni, Pak. Ya. Untuk upah apo? Upah, eh? Ya itulah, apo, anggaran nagari awak sadang apo, tipih. Awak ado info A1 untuk apa? Iya. Info A1 lah. A1. Yang double value atau VS? Tak, info itu tu karateh. A1 ke info pasti. Ah, tu. Awak nampak Pak Camat tadi? Ha. Di cewek. Jan sembarang, yo, yo. Ado bukti? Ha. Ah, iyo, mah. Apo lah jambatan awak, mah? Jambatan awak, bah? Jambatan. Ya, jiko saya minta pitih ka camat lah. Oh, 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 oh. Jiko awak minta pitih jo Pak Camat, jiko jambatan, bah? Ya. Iyo, ka Pak Upan ko, urang manyisuah, ko, manyisuah kayu, Pak. Hah? Itu urusan apak, apak sabagai Pak Wali. Kalau apak nio foto iko, ado. Tu rencana biasa tu kan. Ya. Tu bah, bilo lo ka Pak agiah, Pak? Tu kini ndak ado. Kini. Sarah lah, Pak, mau nio. Ndak hapus. Ndak hapus. Ya, ya, ya. Balanjo anak nampak agiah nah. Nah. Ado. Merah. Ndak iko, eh. Oh, ndak bisa. Ndak bisa. Itu singgan ka paruik ka bawah dapek gambarnyo. Ya. Aduh, Pak. Aduh, kaluan. Ndak, Pak. Apa? Lah. Kalau dia kata, satu, ah. Tu dah lah sabi-abi karak, Pak, tu mah, lah. Sabi-abi karak, Pak, mah. Eh. Masih ado, nah. Masih ado, nah, step, eh. Yo. Ndak, ah. Apa sudah, dah, dah, sudah. Jajan dihapus dia. Eh, ha. Ha. Nah, kalua sado, ah. Nah. Ado lah. Preso lu. Preso lu. Untuak babuko anak boko, yo. Ah, ah. Ah, suruh-suruhnyo pitih, pitih. Kecek pitih ndak ado untuak manyinso. Pitih tu si dalam. Babuko anak boko ko tu dulu, mano ambiak. Aku, aku, aku. Ambiak. Duduk. Duduk. Dah, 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 dah. Oh, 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 oh. Dah, dah, dah. Dah lah. Tapi itulah sabi di kawak dapat tu. Lah. Lah. Ndak ado ka Pak Gil tu. Kirim, Dok. Kirim, Dok. Iya. Lah. Lah, lah, masuk. Lah. Lah. Ikhlas, ah? Ya, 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 ya. Eh, alah, yo baka baji bana kalian, eh. Yo baka baji kalian. Nah, kalau penting kan. Ilmu bumi, ilmu hitung harus digalakkan. Waalaikumsalam. Pak Camat, masuklah. Sangajo ambo panggia Pak Camat, karano ambo ado paralu, gitu kan. Ko lah pandai-pandai se wali manggia camat, lah tabaliak nampak ni. Ah, apolah. Kok bisa bantuak itu kecek Pak Camat ka ambo? Iyolah, biasonyo kan awak mamanggia Pak Wali. Wali datang ka kantua, ko ado proyek, Pak. Nah, kini baa kok pandai-pandai se wali manelepon camat manyuruah awak tu, dengan nada yang tak mengenakkan. Lah salasai Pak Camat ngecek tu. Iyo, itunyo, alai. Memang kalau dicaliak bantuak dunia terbaliak. Ya. Harusnyo ambo yang manuruik Pak Camat. Kalau kini ko memang sangajo ambo baliakan, Pak Camat. Ambo paralu dana kini ko, 200 juta upah sinso. 200 juta? Ya. Lai dak salah Pak Wali mintak dana 200 juta? Manga lo ambo salah? Biasonyo kalau urang mintak dana tu, Pak Wali, wali tu ka kantua camat, dak camat ka wali doh. Itu kelebihan ambo sebagai wali. Dan itu ndak buliah ditiru oleh wali nan lain. Lah agak bagak wali kini. Wali nan lain bisa Pak Camat pecat, tapi kalau ambo ndak bisa. Ambo paralu dana 200 juta untuak upah manyinso. Ndak ado. Pitih di camat kini sadang ndak ado. Lah sabatuanyo ndak ado. Sabatua-batua. Lah sabatuanyo sabananyo. Manangih wali ka mintak pitih ndak ka dapek dah. Kini awak jatuah lo kamari. Awak lah nan manuruik wali. Kan ndak fair, ndak etis. Lah jaleh. Ko a ko lai nampak Pak Camat. Tu ndak urusan ambo, di ma ambo dapek ko ndak urusan ambo. Tu ndak urusan ambo. Di ma tu jaleh. Beko Pak Camat apo? Kini ambo paralu 200 juta, atau ambo sebarkan iko? Deh, jan, itu aib. Ah, lai tahu Pak Camat aib tu. Nah, kini anggaran Bapak Camat tumpuak-tumpuak batua itu, sementaro karyawan ambo puluahan tahun indak bagaji. Lai ka bacairkan 200 juta tu, Pak Camat? Bilo, Pak, lalu, Wali? Kalau bisa, bisuak pagi jam 9 lah cair sakali. Yo, kok bisuak tu ndak bisa capeknyo, nyo harus pakai mekanisme lo. Paling agak 3 hari lah. Ndak paralu 3 hari doh, 2 hari lah. Baa ka baa itu ndak urusan ambo tu. Pokoknyo 2 hari upah sinso harus dibayiakan. Dan salabiahnyo untuak anggaran wali nagari. Hak kami di siko. Ndak bisa agak lunak mangecek tu? Salunak a lai, Pak Camat. Salunak a lai, Pak Camat. Nah. Bisuak pagi, Pak Camat lah harus mamproses dana itu. Yo, jadi usaholah, usaholah. Nah. Tapi, anu, namo ko dana memang sadang ndak ado, tapi diusahoan juo lah. Ambo tahu dana ko ado. Ambo tahu dana ko ado, Pak Camat. Jo ambo jan balagu-lagu, Pak Camat. Jo ambo jan baduto-duto, Pak Camat. Eh, ambo amia lah muncuang Pak Camat ko, ah. Ndak, awak batanyo kini foto tu di ma dapek, itu se nan paralu. Itu ndak urusan ambo, Pak Camat. Nan kini baa Pak Camat mancairkan dana untuak nagari ambo. Nah. Ya, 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 ya. Tu urusan ambo tu. Lah cair dana bisuak di muko Pak Camat ambo apuih foto ko. Jadi, jadi. Nah, kini baliak Pak Camat dulu. Proseslah dana ko. Atau ambo sebarkan iko. Jadi, jan sebarkan, lo usaho nak cari pitih. Mangkonyo. Di ma lo dapek foto di wali ko? Lamah den mukonyo, lamah den mukonyo. Nyo katai-katai den. Tapi den yo takuik. Tapi sia ko lah nan dapek foto deh? Sia ko lah nan mamoto? Oh, Tuhan. Eh, Bu Camat? Iyo, Pak Wali. Ko surek untuak pambangunan nagari, ko lah ambo siapkan sadonyo. Ko ado babarapo surek ka Bu tangani ko. Alhamdulillah, untuak pancairan dana nagari awak lah yo. Lah ACC dari Pak Camat. Oh, lah ado dananyo, Pak Wali? Lah nyo ACC dari Pak Camat tadi. Oh, lah nyo ACC-nyo yo? Pak Camat agak beda pado tahun-tahun dulu saketek kini ko. Dulu yo agak payah mintak dana, Pak, yo. Kini ko murah san, nan mintak murah san. Oh, gitu yo, Pak Wali. Syukur alhamdulillah lah kalau lai lancar kan urusan samo Pak Camat. Iyo, ko ado 13 lembar ko untuak tentang kesejahteraan masyarakat, kemudian pencairan bareh raskin, nah, kemudian ko ado tentang pambagian anak yatim. Ha, tu ko sureknyo, dananyo lah diapokan sadonyo. Kemudian untuak pambangunan, maaspal jalan muko tu saketek, Pak Camat. Tingga tanda tangan se, Pak Camat, muko sore lai, yo. Oh, iyo. Ambo pun saketek, ambo poles saketek lai. Ha, ambo salasai saketek lai. Dan untuak panandatanganan tu, beko ndak harus iko lo, Pak Camat. Bisa. Kok di pantai beko bisa aja, atau di kafe, atau pas bubar aja beko, buku bareng. Oh, gitu. Bisa, Pak Camat. Oh, bisa kalua yo, Pak Wali? Kalau kini ko, a nan ndak bisa, Pak Camat. A nan ndak bisa. Masa babuko basamo, ndak lo bisa di lua. Oh, iya. Untuk informasi sementara mungkin itu yang ambo sampaikan ka Pak Camat dulu, yo. Ha, beko sobok sakotak-kotak sajo ko. Jadi. Beko ambo bawa berkas ko seluruhnyo beko, Bu Camat tingga manandatangani. Pak Wali WA aja nanti ya. Jadi, beko ambo WA. Nomor Bu Camat lah ado. Lah. Iya. Lah Pak Wali simpan kan? Ah. Aman kan? Aman. Bergadang jangan bergadang. Salam. Halo. Lai jo buek camat sakali. Ha. Baik. Alah. Ko pasanan Pak Wali patang. Iya. Iya, iya, iya. Yo, cuman, yo, 100 baru dapek. Baa kok 100, Pak Camat? Yo, ko lah panek bausaho, lah panek maminjam kan ka koperasi kan. Itu ndak urusan ambo tu, itu ndak urusan ambo. Nan ambo minta 200 tu 100, Pak Camat. Yo, tu baa lai, itu ado bukti. Tu anggaran tapi lai 4 miliar nan turun dari ateh. Yo, alun babuek parincian yo, cuman pitih cash nan ado di kantua camat tu 100 ado. Bukannyo ndak amuah magiah 200, eh. Lai. Ndak baa 100 lah. Ndak baa lah. 100 ya? Iyo. 100. Iyo, 100. Kalek. Ko si a ko? Hah? Cari, cari, cari foto tu, cari foto tu. Di ma foto ko? Pak, ya, ya. Iko. Ko sia? Oh, jadi Mama basalingkuh jo Pak Wali? Oh, baru tahu awak, baru tahu. Kiro ado hubungan khusus Pak Wali jo bini ambo. Ndak bisa Pak Wali mamungkiri. Ko fakta, iko bukti nyata. Dah jaleh. Kini bawa api ambo kamari, Pak Camat. Lah jaleh. Oh, ya. Bisa ndak baa tu lah. Pak Camat kan berang kamu kini ko. Tapi ko ka dipangan ko. Oh. Anu, lah, kalau jaleh Pak Camat ko, kalau nampak ko. Oh, jadi gitu, Mak Sapa, ya? Oh, samo lo Papa namonyo tu mah. Lah satu samo main tu mah. Nah, kini bantuak itulah. Nah, kini badamai juo kan, Pak. Damai makasuik, ah? Iyo, abih di siko. Abih. Bro. Bro. San. Lari. Lari. Yo, and action. Galak, Mama. Bayang yang godok tadi. Wih. Oh. Nampak dah muko, nampak balang muko. Oh, lain caliak. Iko lah gaya lah. Nampak tak? Indak. Nampak tak? Tak lah. Kan? Foto dok, capek dok, foto dok. Dok, capek dok. Tu selfie ya. Mantap lah, mantap. Jambatan awak, Pak. Ya, jiko sia mintak pitih ka camat lah. Oh, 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 oh. Jiko sia mintak pitih. Kalamak inyo. Alih, oh, oh, ya. Ya. Nak tu lah, kok dompet tu tinggal lah. Nah, nah. Nah, nak tu lah. Nah. Lah, setengah bulan ni, dak? Oh, bulan ni. Ah, masih. Oh, oh, pakai setengah bulan, sorry, sorry, sorry. Oh, sabia di takarak. Sabia di. Nak bokok tu dulu, ini ambil. Ah, dak. Apo dak? Ah, jai, jai. Ambiak, ambiak lah. Udah. Fokus ah. Udah. Mana arah pitih? Itu yang pitih. Action. Ilmu bumi, ilmu hitung harus diajan di sekolah. Pokoknyo 2 hari upah sinso harus dibayiakan, dan salabiahnyo untuak anggaran wali nagari. Hak kami di siko. Tak bisa kalau nak mangecek. Nah, ndak bisa. Takut jamak nyo kadang-kadang. Iya, iya tu. Hah? Oke. Cubo cari foto, foto tadi tu. Pak Camat ka mancairkan iko atau ka mancaliak foto iko? Dan ambo sebarkan. Nah, Pak Camat ka mancairkan pitih ko atau ka ambo sebarkan iko? Iya, iya, Pak. Nah, oke. Damai. Damai. Jadi kini damai mah kasuknyo, Pak. Ya, abih. Ah, kini betul.